di vlog aku kemarin itu mendapatkan kado. Aku juga nggak tahu nih kado dari saha. Kita buka aja kali ya guys. Bentar ya. Aku juga nggak tahu nih kado dari siapa ya guys. Itu apa, kayak stiker gitu. Aku dapat 2 kado loh guys. Dapat 2 paket. Tuh, paket siapa ini ya yang ngasih aku? Atau enggak fans aku nih? WK aku nggak ada fans ya guys. Aduh besarku. Tuh pertama tuh ada buku apa ini? Ntar ya aku lihat dulu. Tuh bukunya kosong begini. Ini bagus tuh guys. Ini oke lanjut. Makasih ya udah ngasih apa ini. Bagus banget nih untuk jurnal aku. Tuh ya guys. Tuh bagus bingit, bagus bigiok. Itu lesanku. Tuh aku dapat pinsep juga. Nah aku dapat wasitef, tapi udah mau habis. Dan aku dapat kartu VIP ini. Kartu dari siapa ya? Kartu dari siapa ya guys? Kalau boleh tahu guys, kan tahu nggak ini kartu dari siapa? Kalau kan tahu boleh tulis di komentar ya. Kayaknya juga ada ini guys, ada nama aku lagi. Buka kali ya. Apa emang sih? Wow bagus banget guys. Bagus banget. Siapa sih yang ngasih aku ini? Tapi isinya bolong. Bagus guys. Nah ini apa ya? Ternyata buka stiker. Kok itu hilang? My god, bagus banget stikernya. Tuh bagus anjir. Tuh banyak lagi. Nah guys, bisa tebak gak siapa yang ngasih aku tadi? Yang bisa tebak aku kasih kalian deh. Stiker jurnal aku punya. Kalau kalian setuju nanti aku kasih tahu ya siapa ya. Oke, kita buka paket satunya ya guys. Kita singkirkan dulu ini. Oke.